Los puag pem cov pob dawb dawb pem los, los deb kawg. Tam sim no ces txog lawv lub zos na. Tsis ua ke los? Mus na, peb mus hauv qhov lawv ua nqaij hauv na, hauv nco nco pa hauv. Cov no ua me loj kawg os. Cov no tsiaj kim kim lawm, lawv yeej ua niag me loj tsawv thiab os. Tsis saib li na. Teeb ob lub kaub nkaus, puv nkaus ob lub kaub. Noj tom no, noj tom no. Neb puas caij tsheb? Yuav sib, nqa sib ces neb mus qhov twg neb mus. Nkawd pais yos. Dej loj no koj ntshe tsis pom dej thiab yog. Tso mas. Pab peb noj dab tsi, kuv tias kom tsaug pab yog kuv tsis tsaug. Kuv tias nyuj noj nyuj twb tsis tsaug. Tsis laib noj ces. Teb cov Hmoob no kheev xwb. Cas ib qho dab tsi puag hauv lawm thiab. Laib os. Lub tom lub cub pom. Jason. Thaj npa dais yus tej xwb. Twb tsis xav tso rau no. Tsis xav. Yeej no xis yus quaj rawv los mas. Koj tseem quaj thiab. Suab no. Mus nyob loj tsis dai li. Kom cov kuv ua ntxib hauv, noj ntxib dhau. Sab nqaij me es, tsis qab lawm. Tuav, tuav, tuav. Tuav laj. Kuv mam yog mus ev nplooj, yog twb ev nplooj hnyav kawg kiag yog nqa rau no kuv nyoos yawg. Zoo os. Es koj hnov twb koj twb es tig no. Noj cov no, kuv yog hlob no peb noj thiaj qab. Nej saib nej no puas hnov tsw, hnov tsw li. Poj niam tuaj tib si lawm. Tsis muaj li thiab, tsis muaj. No uas ib chim tsaus ntuj thiab kuv los thiab mam ua puas laib, yog tias laib no ces mam ua rau neb, ho yog tias tsis laib no ces seb neb puas mus ua qhov twg ces neb ho mus ua. Tsam ces kuv los ces ho lim na kuv ces yog hais ntxov ces ua ntxov mas yeej laib kawg tab sis kuv ho tuaj txog no lawm, twb tuaj txog no ces Los tsam no ces los tsis laib li thiab. Li ntawd ib chim seb puas ua na, ua tau kuv los mam li ua laib, ho tsis ua rau neb seb neb ua qhov twg na. Li na. Tsuag tsuag cas plag. Yog luag tsis khwv lawm. Tshuav me me ces, tshuav me ces kuv khiav mus tsev kiag. Tshuav me kuv khiav pais tsev kiag ces nej cheem kuv tsis nyob li na. Cov quav hauv tseem nrov nrov, quav hauv ntxhib ntxhib. Cais os. Pov lub, pov Yog lub siab tsawv, hais Ntxoov Xeeb lub tsheb siab tsawv. Tsuav laub dej rau ces kav liam mas yog. Txhob npau pov tseg los. Ib lub nrog ib lub tsis nrog, yog luag tsis laib noj, yog luag pais tsev. Laib. Laib kawg, kuv chim heev rau tas, ob ntawd qaij kiag ces kuv chim kiag ces kuv yuav luag pais tsev. Sab tom no los xiab pab zeb, txhob xiab pab zeb sab tod. Peb nyob nyob peb yuav toj tshiab. Tuav rov nqaij tsis haus ces tsis pub noj ntag koj hais. Lub niag xwb. Tsis haus, kuv tsis noj nqaij kuv tsis haus. Kuv tsis noj nqaij kuv tsis haus. Dag xwb, kuv tsis haus, ib pliag ib chim mam haus na. Tsis haus, tsis haus. Kuv haus qhov me me, haus kom nej txhob chim na. Qab tiag tiag, haus kom me na. Haus kom me, haus kom me, haus kom me. Haus kom me na. Haus kiag kom me na. Kuv yuav lub no xwb. Kuv yuav lub no ces pais tsev xwb tsis haus ntxiv. Lawv twb ua kam lawv twb kom txhob nplua txhob yuam cawv no sab yom. Ua yog ntag. Lawv tias haus pem tsev thiaj nplua thiaj. Tej zaum lawv tsis hais sub yom, lawv hais sub kos. Ib chim kuv yeej pom nej sib ev no pem tsev xwb hais cas hais. Haus kiag, haus kiag, kuv twb haus los haus kiag. Sawv daws yog no puas haus. Txhob nkaum yog los tawm tom no. Haus yog koj pom kuv twb kuaib rawv koj tsis txaj muag los. Kuv twb haus a. Haus, haus roj tas a. Haus kiag tiag ne. Ob leeg haus ib lub xwb. Rau ntxiv, ob leeg haus ib lub, rau ntxiv, rau ntxiv. Tau thiab no. Muaj tib thwb nplooj no xwb a. Nplooj tom qab tias tib thwb nplooj no xwb, tsis muaj thwb tom qab ib no. Thwb lub hauv paus ntawd, lub hauv paus ntawd. Muab kiag khob cawv rau ntawd. Tsis tias tuag. Yog tau qaib tab tsis paub puas yog thwb no noj puas tau na, tsis pom thwb no noj tom peb na. Lub koob lam lub koob ntawd xwb os. Mas ob leeg noj. Tuaj tsav tsis no peb tuaj qaib cuab, tag kis no kuv twb pom, tuaj qaib cuab nram txiv Nkaj Pov Xa Na los. Tag kis no. Haus kiag ntawd lauj. Yig tsis dhau kiag ntawd lauj. Yuav luag quaj. Tsis ob tug no haus ces, ob tug no sib txhoj ces. Txiv Nyiaj Kawm haus qab tiag tiag. Haus a, tsis tau haus a. Kiag xwb. Zem no tuaj, yog tuaj cog liaj zem no mloog. Cov nyob rau lwm lub teb chaws los ua nkauj ua nraug ib co, lawv muab khub khub nyiaj. Hais tseem xav muaj Nyiaj Tswb hais na. Tsis yog koj hais os. Nyiaj Tswb hais xwb. Mloog, mloog os, txawj ntseeg hais ib txoj nkauj na. Leej twg haus ces noj ib kaug. Los zem tshaj plaws, ces tes nkaus cov no. Txawj tiav li thiab cov no. Hais kiag. Sib dub tsis do li yav puag thaum, thaum ib koj kuv nyob. Mam li tau tau los tseem. Ob tug pem no tsis los zem tshaj, ob tug no los ntais. Suab kuv ib leeg tseem tsis muaj twg, koj pab los ncig lub zog. Yav tag zoo no, Tam sim no ces lawv khob tus cawv loj loj thiab lawv ib qho nqaij ib sim. Ho xwb ho. Ces lawv hnub qis noj haus mas. Yog koj tsis haus ces muab kuv haus kuv noj thiab. Haus tas nqa daim nqaij, haus tas nqa daim nqaij rau kuv. Lawv noj nqaij tsuas tsim thiab. Tus no yog Zeb, Zeb no, no yog zuaim kawg kiag. Pom qab. Tag kis ces nyob, nag kis tsis nyob lawm. Yog tim me koob tag kis no ces peb nyob tau. Puas yog uas yog Paj Tsuas tus tub? Yog Paj Tsuas tus kwv tus tub mas. Cov ntxhais muaj kuv ua tab sis mas tias yog thiab yog 100 raws daim los. Ua ntshe tsaus ntuj mas keej mas tsis keej mas pw tag kis. Neb tsis hais ntxov, kuv tuaj peb plaub hnub los kuv tuaj peb hnub los. Kuv haus los? Kuv twb haus. Tus dab tsis yog kuv. Yog kawg. Soob cev los peb tus tshwm cev los ces haus. Haus kom tag. Nraum qis qis cov. Tus no yeej nyob tsis sawv. Hais rau qhov tias cov riam no ntse lawm peb tsuav peb noj nqaij tub nkeeg na. Tsuav nqaij loj kiag rau tod. Neb ua ntshav ciaj os. Ua ntshav ciaj. No yog ua rau hauv na, ciaj ua no ntag. Ntshav ciaj cov nrad. Ntshav ciaj los ntxib yam nkaus. Ob yog twb chim ntev os. Tsam hwj hwj os, koj hais yooj yim. Ces koj ua lub loj, ua lub loj no. Ua lub loj. Txhob ua ntawd, txhob ua ntawd. Ua ntawd peb tsis, ib pliag koj ev. Li dab tsi nyob no li? Hnub qe, tis lub, koj lub. Peb tuaj sub lawv muab kuv noob qes hlais rau hauv no peb haus na. Xav xav cas thiab. Cov no ces ib chim cov yog qaug ntag. Tuaj ob peb zaug no ces noob qes no ces qaug tiag tiag. Ua tsis koj yog? Kuv noob qes ua no thiaj li, noob qes thiaj li me nyuam Hmoob coob na. Tsis ua no tsis li me nyuam Hmoob coob heev. Txaus ntshai dua twb cov nyoos no. Yog nqaij nyoos me nyuam Hmoob coob na, tsis ua no mas tsis li me nyuam Hmoob coob. Tas noob qes me cas loj ntxiv koj lub rau, cas loj cas ntau lub, tas noob qes me lub no. Yog lub, kuv tej ntxiv kuv lub hlawv hlais kuv lub ntxiv. Saib muab koj lub paim rau xwb os. Koj lub mas cov poj niam haus mas tsis tau. Tag twb pom los nqa ob peb hwj sav. Twb tas, caij cawv twb tsis haus, twb tsis haus. Tsis noj. Lam noj mas, tsis noj tau haus cawv. Hais zoo, hais kom zoo kuj na. Pw tib si mam xav txog thaum ub es kuv tuaj hauv lub zos no na. Es rov qab tuaj txog rov qab hais seb tej qub hluas nkauj tej qub nkauj qub nraug thaum ub es puas tseem nco tej chaw thaum ub pw pw ua ke tej no na. Peb niam txiab nyob kaj ntug, peb niam txiab nyob luag kom ntxhi mus tag ib txhis. Txij xyoo peb nyob peb tej txiv tub yeej tsis muaj suab nroo. Tus hais no yog Txooj Tsav Lauj, ho tus nyuam qhuav hais tag no yog Txawj Ntsaim no. Yog sib hloov nto ntuj, ob leeg hais ib txwm kwv txhiaj. Ob leeg hais ib txwm kwv txhiaj. Tes niam thiab tes txiv, tes pog tes yawg tes pog, ho yawm nqi txwv txoob, ne yeej ua txim nqi ua. No ces kho siab los kho siab, lom zem los lom zem. Swb yeej ho nyob ib xyoo ne. Ob lub khob yog hauv cawv ob lub no ntag. Ob cov ntshav tiaj. Ho rov lwm xyoo kom peb tsis txhob ntsib tus kab mob puas ho li kab ntoo peb ua los. Leej twg tsis haus, leej twg tsis haus ces kuv noj. Ho leej twg tsis noj ces tsis haus. Kwv tij no tau tas tas li, kwv tij no tij yog khu yog kwv tij. Kuv tsis haus yog nej, kuv tsis haus. Kuv tsis haus, kuv tsis noj. Tus nais no tes Tus nais no teev tau cov ntshav ciaj dub dau lawm. Twb no ntej. No, noj tsis tau li. Peb twb khiav khiav koj, koj tseem tshwm pem no thiab. Noj rau ntej kuv haus lawm qab. Kuv ces yuav lig xwb. Kuv cov kuv khiav mus kom tij laum Naj Keeg. Haus los, haus los nej. Nrov kawg, nrov kawg, nrov kawg hais. Peb hais siv tas. Peb qhov cuab pob ntseg mloog siv tas. Ntshav nyoos dau, ntshav ntshav xwb, noj tsis tau li. Hais kiag, zaj no koj twb hais tau peb xyoos lub qhov chaw no. Hnub twg koj, xyoo twg koj yeej tuaj hais qhov no. Zaj no ces yog hais rau yog tus hluas nkauj ib txwm thaum ub nyob teb chaws no ces niaj hnub tuaj tham thaj chaw no. Yog koj pom quav nyuj no yog pw kiag no, tus yog ib txwm tuaj nyob qhov no. Ho ntxhais kom ces tub twb xub pom mus tuam thaum yau yau. Nqa kiag ob khob tod los loj tshaj plaws. Zoo ua luam lawm li no tiag, txoj lub vim theeb qab no los haus. Nkawd khob cev los nkawd. Kom wb ho dam tsis sib tau, nim ua wb tom, ho niag kev tu siab wb tom niag kev qub nkaus, ho lawm qub nraug ua wb. Pog yog haus ntshav nkaus, nyaum tas tas li, kuv ces nyoo. Ntxawm, cov hluas txhob haus ntau ntau, ib chim thaum plaub peb tsis lav. Haus ntau ces kub heev, ntshav me es. Ib chim ces mus txhaum tej ntxhais thiab ces tab kaum peb, kuv tsis ib ntxaiv muag rau. Kuv tsis khoom ib ne. Tsis kuaib, ib chim yeej pom xwb. Peb ib nrab tuaj nag hmo thiab ib nrab nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Rau mov rau pob tom no rau tsis tau txaus yom. Koj pem kawg. Tsab na, koob tib yam tsis mus kom txhob qig mov thiab tiag. Rau mov rau ntag, hauv no yog mov lawm. Cov mov tsau av ntag. Yog tsis muaj cawv txaus sawv daws hauv txaus khob me me na. Yus, lub niag khob no cas mus me cuag. Tos zog ib tug niam tes, tos zog ib tug niam tes thiab. Tus twg txua, txua me. Los. Kuv mam qhia nej os, kuv hais nyob no. Ho tias kuv wb ces ntshe kuv twb muab kom xub deev thaum kom ho tseem me me kuv tuam. Poj niam niam paub yau suab. Pais tso. Kuv pais tsis tau a. Qhov loj zog a. Tus pas me tsis lub qhov loj. Pas me tsis yog lub qhov loj. Tus qhov loj, tus qhov loj ntag, ob nti, tus txhob kev. Ntsia ntsia tau tshis xwb. Tsawg lub, tshuav ib lub ho. Ntau lub. Ob lub yom. Cov tseem nyob. Ib lub ntawd ib lub saud. Tshuav ib tug saum no pom ib tug kub no thiab. Ib lub ntse tub tim no thiab. Ib lub hmab deeg deeg saud. Yog kuaib tsis tshua pom. Cov tom niab. Hnub no peb pheej ntuj tiag, peb tus pheej teb pheej chaw tag, pheej teb pheej chaw tus. Hnub no, nim no nej tau noj tau haus nawb, hnub no nej yeej seeb lawm tom ntej ub nawb, tsis txhob looj koob looj yim lawm. Hnub no yeej seeb lawm tom ntej ub, ntuj tiag teb chaw tus lawm, tsis pab nej leej twg nyob lawm, tsij mus yeej seeb lawm tom ntej ub nawb, hnub no txhob looj koob looj yim lawm nawb. Tswv teb tswv chaw nawb, sab vaj txiv tim nuav tim tswv. Nim no tsiab laj li tswv teb tswv chaw xeeb hauv toj hauv plawv hauv roob hav nawb. Hnub no peb ua dab ua qhua, peb thib vij thib swv, ib sawv tswv teb tswv chaw nrog noj nrog haus nawb, tim ces tub ces ntoo nawb, txhob looj koob looj yim nawb, poj haus poj yawm nawb, hnub no nrog noj nrog haus, tau noj tau haus ces poj yawm poj yawm peb thiab nawb. Tsis yuav tau tus txiv neej coj, ho los txiv yawg yuav muab peb tsoom kwv los tsoom, ho tias tsis tus vim sub nrov vim sab, nrov li nroog tuam rau nram npoo xyoo. Kwv txhiaj ces nws hais nws tus no los nws no, nws nyias rau no lawv plab los yeej rau yus plab. Zaum na, cov hluas zaum lawm. Tus sab pem tus sab nrad, cov sab pem cov sab nrad. Tus no tus tuav cawv ntais no. Ib nrab zaum sab nrad. Quay video peb nug mov tas koj mam noj, seem koj mam noj. Yog tsis seem ces tsis koj mam noj, kuv kom qab pem tsev neeb os. Neb cia ib qho chaw, kuv khiav khiav zaum no. Koj sim ntsia heev koj. Ob tug pem hauv cawv ntawd, ob lub khob loj loj. Hau kiag tib zeeg. Qhov no sawv ces, no ces yus rov qab zaum mus tom pem ces Lub no. Lub no ces cov no haus tseem qaug. Cov cawv los ces Tooj Tsav tsis nyiam lub khob coob na, Tooj Tsav muab lub no los coj los haus na. Lub no ces haus cawv 10 lub no, 10 khob no ces qhov muag daj daj xwb. Tab kuv hais neb paub kuv tsis ev, kuv tsis ev neb qhov no pem kev tsheb. Coj mus rau pem txiv Nkaj Pov, tias txiv Nkaj Pov yuav chiv tuaj na. Chiv na tej cawv no, khob loj mus no. Tau tsis haus mas yog qab zib. Hlub tus chiv cawv, nej ua lawv koj cawv nej cev daig nqaij rau xwb qwb thiab os. Hlub ob tug chiv cawv dhau os. Koj muab laub kuv mam leej npaj haus tos ntev ntev. Muab laub rau hauv ces ib ce maj mam haus yom. Kuv cov txij qhov no xwb os. Neb ob leeg haus. Nrau kiag yom. Tus no haus kiag ntawd. Haus, haus tso. Yeej haus los. Ua, ces qab ces ho. Sab dua. Haus mas, haus mas, kuv twb haus. Yog haus kuv mas tag. Haus cas leej twg pom. Yog li ces pov pab kuv qhov. Yog lawm, yog lawm, kuv tsis nco qab os. Pov huas, pov huas, yog muaj tus ntxub tag npaum na. Koj pom tias kuv twb thaij no koj tus txaj muag kuv ntsis. Pov txog pab pov, pov haus ib qho ntxiv, ib qho ntxiv. Ub, twb koj tsis kuv yuav haus koj noj tas ces kuv chim os, kuv tsis noj mov. Ua pab teev ua. Khib oov no li. Ib teev mus cas mus xyov. Yog kawg kuv saib yog haus seb kuv yog toj seb zoo cas. Yog kawg. Koj teev koj. Tsam no peb cov me los tshuav cov hlob tseem sib lob cawv. Cov no ces ib pliag kuv tsis kam tuaj ev nawb. No ces ib pliag lawv mam sib ev lawv los. Ua cawv ntau tiag. Tam sim no ces peb mus noj me tas los, peb los tiam neeb na, peb haus lub rooj neeb na, peb haus ob lub tsev peb lub tsev mus na. Peb coob mus no, kwv tij Hmoob ces cawv los ces kab tshaj plaws, ntshai tsam ib chim qaug xwb, tsis qaug no peb tseem laib saib os. Tas peb haus ib zaim tab sis mas lawv rov muab teeb tas ib lub rooj lawm. Nws haus nws lub rooj. Yog nej tsis txawj kuv mam thiav, kuv mam thiav peb haus na yog. Kuv thiav kav tsij li mas, yus li yus haus yus kav tsij haus, kav tsij li. Yog nqa lub loj tab sis mas teev me yam lub me thiab. Cov tom, kuv xav ntshe kuv twb ntshai kiag tias ntshe tsam teev kuv yuav cas. Ces kom puv thiaj tsis txaj muag, lub khaub los npaum ces kom puv thiaj tsis txaj muag. Ces kom puv puv thiaj tsis txaj muag. Los lub khaub los ces kom puv. Muab cov mov nplaum. Yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog. Yog rau. Tam no haus loj dua, tau tshaj plaws, haus cawv ces haus no ntag, nej ntsia lawm. Yog zeeg ntawd ces tsis haus yog li os. tub yom. Lawv piam neeb. Kuv kuaib ruam.